إن الحمد لله والصلاة والسلام على محمد رسول الله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى في القرآن المجيد: وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله، إلى آخر الآية. Allah subhanahu wa taala sura Infialor 39 lombor ayator modde formadde, kuffare Mokka mucrikinor sáte otokkón foijjonto jihad goró, zotokkón foijjonto fitna fasad hótom ói no zai. Ar tamam din sirif háles Allah subhanahu wa taalar lai ói zagói foijjonto tuáñra ki goró? Jihad goró kuffare mucrikinor sáte, Mokkar mucrikinor sáte. Te ei ayatottún jihad goronor moksod óilo, buzá zadde moksod óilo sirif ilahi kalimatullahre ki gorá? Bulondo gorá. Ar duniyar modde córi nizamore ki gorá? Kayem gorá. Ar fitnare ki gorá? Hótom gorá moksod. Jihad goronor moksod óilo ei tinnan. Ilahi kalimatullahre ki gorá? Bulondo gorá. Córi nizamore ki gorá? Kayem gorá. Fitnare ki gorá? Hótom gorá. Ekí bábe Allah Rosul sallallahu alaihi wasallam hadisor modde formadde, ekdin Huzur sallallahu alaihi wasallamor dorbaror modde ek geramya manúic aái bade Huzur sallallahu alaihi wasallamottún fus gorédde, "Ya Rosulullah, uggwá manúic jihad goré sirif mali gonimot hásil goríbar lai, ar uggwá manúic jihad goré, jihador modde córik ói nizor cóhrotor lai, bahaduri dekáibar lai, ar uggwá manúic jihad goré riyakari, maincóre deháibar lai buli. To ei tinuwá manúic Allar rastar modde jihad goré buli cumar gorá zaibo né?" To Allah Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, "من قاتل لتكون كلمة الله هي العليا فهو في سبيل الله." Allar rastar modde jihad gorér buli hoi cumar gorá zaibo ói manúiccúa, ze manúiccúa sirif ilahi kalimatullah, Allar kalimare bulondo goríbar lai, Allah subhanahu wa taalar kalimare duniyar kuna bokuna siplai goríbar lai buli jihad goré de óile, e manúic ibare Allar rastar modde jihad goré buli hoi ki gorá zaibo? Cumar gorá zaibo. Ar baki zitarar niyot ói mali gonimot, riya, bahaduri dekáibar lai buli hoi jihador niyot gorí camil córik óibo, itara Allar rastar modde jihad gorér buli hoi cumar gorá no zaibo. Ei ayator modde fitnar tafsir sahaba tabiinor modde baz hazarat, baz sahaba fitnattú murad óilo cirik adde kufriyot. Ei cirik adde kufriyotor ki gorá? Hótom gorá. Ar Hazrat Abdullah bin Umar raziyallahu taala anhuma ibar koul óilo fitnattún murad óilo iza, taklif, azab don, zulum goron murad. Kiyólla kuffare Mokka musolmanore beci ki goijje? Azab diye, zulum goijje. Toi zaleminor sáte otokkón foijjonto jihad gorá, zotokkón foijjonto musolman amonor modde e zalemottún mahfuz ói zagói. Ar din, ar islami din tarar ufottún galeb ói foijjonto itarar sáte ki gorá? Jihad gorá moksod. E fitnattún murad Abdullah bin Umar raziyallahu taala anhumaye yián murad loiye. Hétolla añára fottí ekzonottún nizor niyot, nizor moksod ki, yián sóhi goron foribo, sóhi gorá foribo agottún. Hétolla musolman musolman báiyor bútore sadaron tóra mora ektelaf tákit fare. E ektelaf híyanor duara ek bái arek báire kúni gorá, musolman ek bái arek báiyor lai kúni, kún gorá, arek báire mara, hára, taziya duwa, iza duwa háram. Te añárattún yián báfa foribo re, zodi ektelaf táke, añárattún e ektelaf híyanore ki gorá, ki goron foribo? Eslah gorí felon foribo. Kiyólla buli hoile, Sura Hujurator 10 lombor ayator modde Allah subhanahu wa taala formadde, "إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون." Mumin, mumin, musolman, musolman, itara óilo bái bái, ekzon arekzonor bái. Itarar bútore zodi hono ektelaf óile, tarare ki gorí do, afosor modde ki gorí do, milai do, islah gorí do. Ei hono ektelaf, hono barabari táke de óile, yiánor modde milai dibálla añárattún ki goron foribo? Cesta goron foribo, cesta goron foribo. "واتقوا الله لعلكم ترحمون." Ar Allah subhanahu wa taalar rahamot ói manúicor sáte, ze manúice Allah subhanahu wa taalare ki gore? Boi gore, dóra. Eibar fore Allah subhanahu wa taalar ki táibo? Rahamot táibo. Te étolla ói manúicor dilor modde boi no táibo, ze manúice musolman bái ar uggware zodi zulum goronor modde hono no báfe de óile, te manúic ibar dilor modde Allar boi nai de, étolla manúic iba zulum gorit fare de. Te étolla Allah subhanahu wa taalar dor, nizor dilor modde hóuf anon foribó. Te hóuf zehón aái zaibói goi, te añára ek báiye arek báiyor loi ki ektelaf hótom ói zaibói goi, ek báiye arek báiyor uore zulum gorí ki ói zaibói goi, céc ói zaibói goi. Te zodi zulum gora céc ói zaile goi, tóile afosor modde zodi ektelaf ói zaibói, Allar dóre zodi táke óile, te manúic íbar uore zodi Allar rahmot táke, te manúic íba kamiyabir uore kamiyabi. Ar ze manúicor bútore ei Allar dór nái, te manúic íbar bútore Allar rahmot no táibo. Ze manúicor bútore, ze manúicor uore Allar rahmot nái, manúic íba sob somoi borbadi, nuksanir modde tákibo, honodin kamiyabi óit no faribo. Kiyólla buli hoile, añára jihad goronor hulasa moksod óilo yián, ek lombor modde Allar rezare hásil gora, din Islamore galeb gora. Dui lombor modde óilo zulum ar fitna fasadore ki gora? Hótom gora moksod. Tin lomborot óilo mozlumore ki gora? Hefazot gora, mozlum ólor modot gora moksod. Te añára zodi mozlum ólor modot no gorí, zodi mozlum ólore zodi aró zulum goródde óile, tóile añárar ze jihad gorí buli hoi bade ziyán moksod asé, yián ki añárattún hásil no óibo. Sair lomborot óilo nizor nofsore ki gora? Eslah gora. Nizor nofsore ki gora? Eslah gora. Nizor nofsore zodi añára nize eslah gorí no fari de óile, tóile añára borbadir modde ki foóñsum goi. Kiyólla, honó uggwá manúic añáre order diyé de óile hórafi ham goríbolla, te añár nofse zodi hórafi yiánottún zodi ruki no fari de óile, eslah gorí no fari de óile, te añí keéngorí Allar rastar modde jihad, mujahid bonit faijjum? Hétolla hás gorí nizor nofsore ki goró? Islah goró, nizor niyotore ki goró? Thík goró. Sóhi mujahid bonibar zodi niyot táke de óile, nizor niyotore thík gorí, nizor moksodore thík gorí bade, afosor ektelafore buli, mozlum musolmandore modot goríbolla buli Allar rastar modde bair ó. Yián zodi moksod no táke, e dilor bútore zodi e niyot yián no táke, tóile ói añára Allar rastat niyolilum buli hoi bade, niyoli bade nizore nize halakiyotor modde no daliyo. Hétolla beggúnor age nizor niyot ar moksodore sóhi goríbolla buli cesta goró fottek zone. Allah subhanahu wa taala fottek zonore sóhi bafe buzi, zonore ektelafore dur gorí, mili bade nizor mozlum musolman báindorolla buli modot goríbolla, tarar hefazotolla buli fottek zone noli bade ei kafer mucরিkinor cóuk ókkolore nispo bángi suri céc gorí faribólla buli toufik ata gorouk. Fottek zonor niyotore sóhi bafe kobul gorí louk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.